Selamlar baylar ve bayanlar. Yüz Yüze Sokak Tiyatrosu'nun Bahçıvan'ın Hikayesi adlı gösterimize hoş geldiniz. Bizim hikayemiz güzellik, güven, sevgi ile ilgili bir hikayedir. Ama aynı zamanda utanç, hayal kırıklığı ve ihanetle de ilgilidir. O zaman sevgili seyirciler, İzninizle sizleri çok geçmiş bir zamana götürmek ve dünyanın hiç görmediği en yetenekli büyük bahçıvanla tanıştırmak istiyoruz. İşte bahçıvan en güzel bahçeyi inşa etmek için uygun bir yer arıyor. Bahçıvan her gün gezerdi. Aradığı güzel bir yerdi. Her yeri aradı durdu. Sonunda toprağı buldu. Kazdığı çukur boştu. Şelale duyunca coştu. Sular yukarı tırmandı. Doğa hayatı canlandı. Suları süzülüp buraya geldi. Balıklar da çok sevindi. Gelip sen de katılsana, balıklarla oynasana. Ne güzel, ne güzel, bahçıvanın ellerinden. Ne güzel, ne güzel, dünyada en sevilen. Çok sevdikleri mutlu olsun diye sebzeleri herkese hediye. Şuraya çiçekler o ekti. Eliyle herkese o verdi. Her taraf ağaçla dolsun. Adı da orman olsun. İçinde türlü türlü canlılar sizlere arkadaş olsun. Bir ağaç dikti rengi siyah. Dalları dikenli bir tuzak. Meyvesinin rengi çok parlak. Güzel görünse de dur uzak. Ne güzel, ne güzel, bahçıvanın ellerinden. Ne güzel, ne güzel, dünyada en sevilen. Kanat sesleri gökyüzünü süslüyor. Kuşların cıvıltısı bahçeyi dolduruyor. Ben de onlar gibi uçsam çok yükseklere. Bahçeyi oradan görseydim bir kere. Aslanın nasıl koştuğuna bak. Gürlemesi suları titretiyor. Kuzular ondan hiç korkmuyor. Bembeyazlar bulutlara benziyor. İçlerinde sadece biri. Konuşup konuşup duruyor. O da ne? Uçan bir yılan. Siyah ağaca konuyor. Ne güzel, ne güzel, bahçıvanın ellerinden. Ne güzel, ne güzel, dünyada en sevilen. Büyük bahçıvanın harika hayali artık gerçektir. Ve kendisi çok memnundur. Fakat bu bahçeyi yalnız başına bırakmayacaktır. Bakım için bahçıvanın yardıma ihtiyacı vardır. Belki hayvanlar için bir kadın gerek. Bitkiler içinde bir adam. Ama bahçıvan güvenilir insanlar bulabilecek miydi? Bahçede
Elmayı alsam bilir, şeftali satan bilir. Güzel kızın kıymetin, şiddesiz yatan bilir. Ah Şevan gel, ah Şevan gel. Ben Bahçıvan, eğitimi tamamlanan çıraklarına güvenerek şaheserini bir süre için onlara bıraktı. Çıraklar hayvanlara ve bitkilere iyi bakacaklar. Ve karşılığında da muhteşem bahçenin her nimetinden faydalanacaklardı. Tabii ki bahçıvana ait olan göl kenarındaki ağaç hariç. Hiç sana söylendi mi? Hem güzelsin hem de zekisin. Erkek gibi çok kuvvetli olduğunu biliyor muydun? Bu ağaçtan meyve yerseniz ne olur ki? Hiçbir şey olmaz yersiniz siz. Aramızda kalır bana güven, bahçıvan bilmez. Baktınız mı o meyveye? Bahçenin en lezzetlisi. İçiniz çok, payınız yok. Bahçıvan tok, neden yasaklanıyor duydunuz mu? Onu yiyen küçük çırak büyük bahçıvan olur. İşiniz çok, payınız yok. Hakkınız çok, bahçıvan hiç görmüyor. Bu ağaçtan meyve yersiniz ne olur ki? Hiçbir şey olmaz yersiniz siz. Aramızda kalır bana güven, bahçıvan bilmez. Ağaçtan meyve yersiniz ne olur ki? Hiçbir şey olmaz bu ağaçtan meyve yersiniz ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Diğer işlerini hallettikten sonra bahçıvan güzel bahçesine dönüyor. Ama orada yanlış bir şeyler var. Yılan nerede? Meyve nerede? Ve çırakları nerede? Kimler saklanıyor bahçede biri yok mu? Kimler utanıyor? Kimler kimi suçluyor? Lekesiz biri yok mu? Sorumluluk eriyor. Keşke yapmasaydım
Tadına bakmasaydınız utancınız olmazdı. Çıraklarına baba gibi davranmasına rağmen güvenildiği hiçe saydılar. Güvenlinci gibi kırılgan ve değerli, kaybolan zor bulunur. Bahçenin derine çöl, bol suyun derine kum, verimli toprağın yerine taş, gökte yanan bir ölüm. Sevginin yerine kin, ortaklığın yerine tek, meyvenin sebzenin yerine yabanı ot, artık sadece emek. Keşke yapmasaydınız, biz beraber olsaydık, bahçeye layık olsaydınız, ayrılık olmazdı. Böylece arkadaşlar, sevinç ve yaşamla başlayan hikayemiz acı ve hüzünle sonuçlanıyor. Ah bizim çıraklar, bahçıvanın sözünü dinleseydiler de o yılana kanmasaydılar. Ama bu biraz da bizim hikayemize benzemiyor mu? Biz de bir zamanlar Yüce Allah'ın bahçesindeydik. Ancak biz yalanlara uyarak ona karşı gelmedik mi? Bir de şimdiki halimize bakın. Öfke, kin, geçimsizlik, utanç ve günah. Aramızda o bahçeye geri gidebilmek için yeterince iyi biri var mı? Maalesef hayır. Hiçbirimiz o utancın altından kalkamıyoruz. Ama usta bir bahçıvan söz dinlemez çıraklarının peşine düşüp onlara ikinci bir şans verir mi? Güzel ve kusursuz bahçesini bırakıp onların sefil dünyasına girerek anahtarı onlara geri verir mi? Sevgili arkadaşlar, size bir haberimiz var. Yüce Rabbimiz kendi kelamı olan Hazreti İsa'yı dünyaya gönderdiğinde işte böyle yaptı. İsa Mesih bizim utancımızı ve suçumuzu kaldırmak için bir insan bedeninde tecelli ederek bizi sonsuz sevgiyle seven Allah'ımızla barıştırdı. İşitecek kulağı olan işitsin. Geldiğiniz için teşekkür eder, saygılarımızı, sevgilerimizi sunarız.